Pupulan leluu ring TPA Suwung ring warsa 2016 kantos 3.004.000 meter kubik. Leluu pinih akéh rauh saking Kota Denpasar. Pikobet puniki majanten muatang kasumukenan saking samian angga, mawinan green tourism prasida kakardinin. Yoga Iswara, Eksekutif Komite Indonesia Hotel General Manager Association maosang, pikobet leluu ring Bali salami puniki wantah dados wicara kémanten. Pangupaya sané sayuwakti dados pamargi majeng pikobet punika durung naenin kapanggihin. Pemerintah wiadin angga pariwisata sané mangkin kabuatang mangda sayuwakti sumeken ngruruhang pamargi majeng pikobet leluu ring Bali. Pamargi sané salami puniki kaambil kajantenang durung prasida ngarepin pikobet leluu sané salami puniki nibénin wewidangan Bali. Memang sudah tidak bisa kita, apa namanya, jadikan cara yang konservatif. Ya, ini harus benar-benar bukan hanya Bali lagi, bahkan kalau bisa pusat, dari pusat juga bisa turun tangan. Ya, ini masalah sampah nih yang ada di TPA sudah dalam batas yang benar-benar sudah tidak bisa ditangani. Ya, saya yakin siapa pun yang mengelola di sana sudah sepakat bahwa dia sudah tidak bisa dan tidak mampu mengelola sampah yang ada. Dan ini perlu kita carikan jalan keluar yang lain. Nah, dengan adanya event-event internasional yang di Bali, ya, ini tahun depan ya akan ada World Bank sama IMF. Kami yakin pemerintah sudah punya rencana dalam melakukan pengelolaan sampah yang ada di ini, apa namanya, di Suwung ya. Kawéntenan leluu ring Bali wantah 71 persen pinaka leluu organik, saha 29 persen wantah leluu anorganik. Pamargi sané mabuat kalaksanayang wantah sapunapi soang-soang krama prasida éling indik mabuatnyané karesikan, malarapan antuk ngolah leluu ipun soang-soang antuk pamargi 3R, pamekas, reduce, reuse, miwah recycle. Suteja miwah Winata.